তুমি কি মাহারি? Tyre tarienga. Tyre gital, thik ase. Tama iman bisi. Flight, flight, hawai jahaj. So hello, hi, good morning, welcome back to my new vlog. Da·o chinga nokon, iona Guwahati re·angna amenga, Guwahati re·angiona Guwahatichi maimai dakanggen, ramarango aro na·simangna mesokatgen. Maini gimin re·angengachim, gari on·tisako gariko check ka·atna re·angenga, nikemna. Aro chi Guwahatiniko gari ra·na, gari ra·e donbana, inase re·angenga. Hai, na·simang niangbo, da·o ia angni vlog, gitalgipa vlog video-ko. Anga na·simangna daily vlog upload ka·atna chanchiachim, indiba anga somoi man·ja, video shoot ka·narang, uni gimin late ong·engnasa anga video-ko upload ka·atgen. Jotton ka·achim anga na·simangna salantian vlog video-ko ra·bagen ine, indiba man·ja, somoi man·ja angade. Na·simang ma·sichakbo. Ine hai niangbo na·simang, ia video-ko bon·e aro chakchike. Songreoba, reramoba, pringni ong·katwasa, on·tisa namkalare. Hello, welcome back. Iano Rajapara sokbajok da·o, mi cha·na amenga. Sengnang sokbajok da·o baita. Baji ong·achim. Liver fry. Mi cha·manjok, cha·manjok, dagimen, cha·plengjok. Tyre tarienga. Train-jok. Oh, tyre thik hai, tyre laga raha hai abhi. Naya tyre le liya. Oh, gari jam. Ding·a, ong·aijok dakplikramchi ong·a. Ayo. Gari jam ong·a Maligaon, dakplik Guwahati Maligaon. Sokbajok. Ia belun donga, Krishna belun. Hi bolo. Hi, thank you, Facebook, Marak. Vlog में आएगा, हाँ? YouTube में। YouTube। वैसे हम फेमस है पूरा। ओ, तुम तो फेमस है पूरा में। फेमस ना भी है। पूरा कृष्णा दास, कृष्णा दास ना कोई। हमरा गुवाहाटी हो रे, एकदम नंबर 1। Ian Guwahatini gunda ne? Hey! ये तुरा का गुंडा है। rongram, rongram का गुंडा है। डेविड भी देख रहे हैं। गुंडा है। गुवाहाटी में एनी हेल्प, आइए, हम हेल्प करेंगे। समझ रहे हो? Ia, kam matchotkujenga. Ano, isa. Walaignok da·alba chingni Guwahatini re·chatade. Mo. No, no, mai kina re. Ha? Iba? Ding·asa na te. Acha, airport ichiran, like, 35 tangdore Guwahati de. Da·o Rongia re·na nanggen. इसको वेट किया था रे। अबे। हाँ, कितना 2 घंटा रुकवाया मुझे इधर। वो, हाँ, क्या फ्लाइट में? फ्लाइट, फ्लाइट, हवाई जहाज। उलुबारी टू उलुबारी। हाँ। फ्लाइट में। उलुबारी फ्लाइट। कैसा है, ठीक है ना? तो क्या क्या अभी अल्टो है कि नहीं अभी? अल्टो। वैसे पुराना मॉडल चाहिए रे। नया मॉडल तो इतना ये व्लॉग में आ जाएगा। अब व्लॉग में आ रहा है, हाँ, हम लोग बात कर रहा है, वो सब व्लॉग में आ जाएगा ना। Garini gimin golpoa ian. Iaba saksa number 1 businessman, Guwahati. अच्छा, पुराना मॉडल तो नहीं है ना? पुराना मॉडल चाहिए तेरे को। ठीक है, कोई बात नहीं। होने से वो कार कितना तो है अभी कार? दो टू है। दो टू। वो रेड aro? Red नहीं है, गोल्डन है और सिल्वर है। गोल्डन और सिल्वर। ठीक है, ठीक है। ठीक रहता है। Juta nienga da·o. Iaba nienga juta. Silama silja. Shopping mall-o napa da·o chinga. Ian shopping mall-o chinga, nangina seng·enga. Ian shopping ka·enga are, neng·ana asonge senge dongengjok. Neng·jok, Rajapara sokbajok da·o. Walengaha. Salgimik Guwahati-o, iano sokbapila Rajapara-ona. Nokchina mai baji sokgen. Cha·manjok, ringmanjok, hotel-oni ong·katjok, da·o re·chakatna nanggen. Sko atang ong·engjok da·o. Chide mai bajion sokgenok. Asole, Guwahati-onin chinga 7:30 dakonisa ong·kata. Maligaon jam ong·katjok. Re·angmitingoba kantanggni Maligaon jam. Aro re·bapilaba jam dakna. Ini mai baenga. Dika, mai baenga, Hindi jakanta ganaijok. Ini. Erang nono mang bachiba marita naigo. Bugatjaha. Chiko maikon ra·na sandiengjok, bisongde sakgni maikon ra·engjok, nono mang manusode. Ian Rajaparao da·o. Seni ra·e baengana. So maikon ra·jok. So hello, hi, welcome back to the next day. Degena, mijale walon sokba chinga. Sing 12:30 dakarango sokba walona. Ramarango a·sel ong·giparangko chagrongba, degena uni video-rangko ra·a shoot ka·e ra·bajaha. Degena gari accident ong·giparang ong·achim. Degena dakchaka, help ka·a. O cameraman rim·timna dongja, emna anga uarangkode shoot ka·na man·jaha walni somoio. Damgni damgittam donga, gari maibagiparang, uarangko dakchake donba. Anga camera rim·a ong·ode so dakchakgenmo. Unigimin anga dakgiparangkode ka·bajaha. Degena ripengrang da·al ian continue ka·angenga ini mijalni vlog-ko ian da·al, da·alde Budbar, 17 tarik. Ian continue ka·enga. Mijalan 16 Guwahati re·anga. Degena ian da·al, da·o nonoko skul salanggnok. Tusina sikachim, indiba maikan seng·gnang chakatna naijok, tusina sikoba, tusi dame rongna man·ja. Duty donga, an·tangtangni duty, jegon bi·sarangko skul salatna, salangna nanga, nokni kamrang donga, mande dongja nokko chinga degon. Donga, angni mande donga, angni nono donga, degene ambigipa donga mo. Chinga noko sakbrisan, dege ian nokni kamrangkoba ka·na nanga, jikgipa, jikgipa, segipa apsan mele mona, chingade. 12:30-o sokbaimina. 1 hour miksua tusiade 2 bajirang ong·aijok. Bang·a bang·gijasan tusia. Skul salchakatgnok da·ode. Nonoko. Ready ong·jok nono? Cha ra·bana, cha·ani ra·bana. Kumoena. Oh, tusinade sikgene. Nono na·a tusina sikgipa sikja? Ja. An·ching jegita kamai man·genchim ong·oba, cha·gen ringgenchim ong·oba, an·chingni an·chingba dongjagenchim ong·oba, an·chingni gongsa gonggni man·ako nokgipana dan on·pilskade nangaiamo. Jekon an·chingna pattigipa aro on·gipana, an·ching dan on·pilskana, una ka·sae on·pilskanikode dakna nanga an·ching sakantianmo. Iana ua an·chingni ka·sae on·gipakora an·chingni jatska mandeskanan, kangal cholgrirangnan dakchakani ong·enga. Unigimin man·a dapete manderang ka·sapae donation-rangde on·na joton ka·bomo. Degene ian Balading rama, ian cinema hall-ni ka·mao da·o balwa nanga bonga iano ka·sina. Iano sokbajokode bilongan kamchi ong·giparangba dipangjolaia, jegon anode balwa nangamo. Turaode nakna balwa nanggipako man·a, balwa nanga biapko man·a nienga. Ika ian a·bri jarekosa. Babupara, Balading, Mikrang a·ding. Iarangosan ka·sinea, Agunggre, Boldrak a·ding, nangni Forest Tila, Rengrengtim, Chitoktak. Ina agrede balwa ka·singipakon man·jajok, Turaoba. Uan Hawakhana re·angjokon, Hawakhana side chipak re·angjokon, Hawakhanaonin dingangaijok. Araimile, Najong Bajar iarangde dakpile dinga, Dakopgre iarangde. Ine ichi do·ochiparangde namkala, Daringgre side-rangde mo a·bri jarek ong·anikon mo. Ini ia chipakosan ia dinggipa Tura main town ia chipak dinggipa. Ian Angjong chongipa ong·a. Cholsarangde ma·sigijenggen. Mo Angjong? Ka·dinga daka. Mi cha·bajokna? Cha·bakuja. Cha·bakuja. Au, kringa. Cha·de ringba. Mi cha·na nanggen, kone da·o sing·gnang mo? Na, mi bano mi cha·ginakon sing·gnang, min ong·ja. Ena. Somoi dongja, somoi dongja, a·selo skel skel dake imna ade. Tuition late donge chakatjok, apple tuition-a skam bukro drawing-a unasa gagas ganenga ne. Gagas gane, mikron drawing-ni giminsa dal·e ganenga, bai tuition-a skaro bai iba dake. Ua balwa aro sal maiba ore bate drawing-a. Tuition-a skemna uni giminsa gagas ganenga. Jekore ka·sine dongkan, mikron ka·sine dongkan inesa ganenga. An·chenga nibo mo, an·chenga mo ino balwa ka·sina mo, biap. Dakpile sunga balwa balwaenga. Ma, an·tangni burang angna keningjok. Ua topi gana tarak ia soa nibo. Burang ia sikrep mongplenga mikkangan. Angade maina bilsi batgipan dakpile maibaenga. Cha·boda. Jekta cha·oba vitamin cha·mankujaenga, hono vitamin gnanggipa cha·anirangko bia cha·mankujaenga. Uni a·selsa bia ra·mangenga. Ian biaba skul, bi·sa skul salba, skul salba emna ian roenga. Ka·sinamo balwa ino? Ka·sinaba. Oi. Je dakeba dike sokbabo ianona sokbajokode ka·sina maina balwa nanga. Ian banone chanchidaba donga, ian maternity-ni opposite ian cinema hall-ni ka·maone. Ian cinema hall dongobon. Ian cinema hall. Jerangan cinema hall-ko ma·sikuja ong·ode ian maternity-ni opposite-o donga, ian Baladingo cinema hall de ne. Urban Hubs-ni auditorium-ni kosako ian cinema hall. Bang·bata manderang cinema hall-ko nikkuja, cinema hall-ko nikkuja, Turani cinema hall-ko nikkuja ine angna mesokatchangnaman na·simangna. Balading rama. Ia kai cinema hall. Cham. Da·ode mai bajaha? Cinema hall dakchai an·chingode cholijanigimin, cinema cholijanigimin. Mai baha? Ian cinema hall ne. Nape mesokatade man·jawa angade. Mane mande donga da·ode. Ian na·simang jerangan cinema hall-ko nikkuja mesokataha. An·chingode cinema hall cholijaha, unigimin iakode off ka·e dona. Haida an kam ore cholinaba dongachim, indiba da·ode ere cinema hall de skang galchipe donenganigimin cinema cholija an·chingode. Bajo, memel. Ayo, ini sih. Grong na ibamo? Nami? Ma ruchuk ma? Ha? Rutaha? Rutaha mo. Acha, acha, acha. Order ka·jok cha·ani. Na chicken chow cha·gen. Ian ML restaurant napajok. Ai, okringa. Ian Coke ringen aro chicken chow. Di kopi ringai dingamo. Jangan jokon. Timon na ia video-ko nienga, ori gisik ra·atbojokne nangni no asonge cha·ako. Mijalo chingni re·angmitingo. Guwahati re·angmitingon Bamunigaon, uan bokode batjok, Chaygaon sokna skang, Bamunigaon-o. Ina gari jakraichini, ki·sangni jakraini tyre burst ong·achim. Ina salangaia, salangaia, jamande gari ge·sa. Biakon on·petpetani gimin aba niplemana iara, side ka·emna iara, bia dongdopemna agana, puncture ong·jok, chakka inemna, burst ong·a inemna. Ina nira ong·bebea, burst ong·bebea. Mitela, jean angna agananggipa, angni video-ko na·a nikjagenchim ong·ba, nijagenchim ong·ba, anga nang·ko mitelatenga, nang·na angna agane donangani gimin. Gisik ka·tong gimikchi nang·ko mitelatenga, unigimin na·a knajagengchim ong·ba, Gipinrang nikgiparangde knaenga aro an·chingko dakgipa, rugipa Isol, Nokgipa Isolde nika angni nang·ko mitelataniko. Degenen tyre-ba unon ra·angjok, ronggni ra·jol angsrangjok tyre. Gipin kamna re·angachim, uno gipin kam ong·angskaia. Problem de problem mandenade ong·aia mo. Gari tarina chi katna gipin kam ong·na re·angachim, unon tyre ronggni ra·na nanga sokangaijok jangade. तो रुको जरा, सबर करो। তুমি কি মাহারি? Chambugong. Chambugong? Ba, Chambugong mahari na? Tumiyo? Ba, badam balgon mahari na Chambugong sana. Acha. समझ रहे हो? Skul jokjok, da·ode re·genok. Ai, uano noba donga, da·alde, ia, ia. Nobe, isi bone. Ba, kratcha·rakenga, beba. Hope, ka·donga. Na·simang ia video-ko bon·e chakchike niaha ong·ode, angni video-ko namnikaha. Ian Tinku Pirgo Official, ia mana, na·simang name dongbo, aro simsake dongbo. Aro je jerangan gital da·alsani video-ko nichenga, channel-ko subscribe ka·ja ong·ode, ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo, jerakode angni gital gital video upload ka·ato skanggipa notification-ko na·simang man·sogen, aro na·simang skanggipa angni video-ko niksona nisona man·gen. Kemina na·simang channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo. Iana re·baenggipa video-ko an·ching grongtaikojan nisoenggipa sakantikon mitelan baksa. Jai Hind, Jai Bharat, Bande Mataram. Bye bye.